Good morning friend, jotono phung kwchangni hamjakma yapharo tei lamsogo ani vlog o. Hinkhe tak thwi bachao ang, tak phungni 7ta baji tongkha, hinkhe tak mwkhang rok sugra, mwkhang rok suwi, twma khaijaknai siya, oko watwi phainai tongo, oko yang satung, yang nohok kosom wngwi tongo. Hinkhe ta ang mwkhang rok sugra do. Mwkhang rok subaikha. Lei omo muikhumo ama kholmani thaichuk muikhumo ta. Bono godok khlai sungnai ama. Hinkhe ang ani omo miyaphuru ri songjak rok kwbangma tongo. Hinkhe bono ang tabuk sunai, bono suwi nok rok kisa pharnai, nok rok pharma pore ang haino hai phai phinai. Hinkhe ta ang oko ani ri songjak sugra. Khorang hasi kaham khe omo wngya kho. Oko thwi basa doro ni, thwi basa doro hinkhe ani khorang hanse kosogwi tongo. Mane o khorang kaham khe kok samaya hai wngkha ta, khorang paya paya hai. Ta ang ani ri rok sugra do, oko watwi phaya, watwi phaya nai tongo, hinkhe watwi phaya kho swkang sui rok gra. Ang miya phuru omo kholmano sungna. Kisiri bubar baja khainai alu bai. Kisiri bajar, kisiri bubar bajar ang khe thokjago. Tokhi kong songja de. Kong songja hinkhe ma khe mwnao. Sini. Okha di chao bahai ma khe. Moso rok yogwi na bagwi no swkang. Moso rongjak khe se bukungo roi rojak de hai yogwi tong sio tabuk. Bukung siring ha. Ani mui khaui se pai sio. Mui boksai kwlangwi se pogwi paila ha. Oh, bahai de ma. Buju dora khe bahai ma bo. Ba, omo le thoknai la ha, kwkha kwkha khe. Oh, muthungwi tongo. Kutuk sidi dai khe. Kutuk kha. Mui songbai kha tabuk chanai. Ang chaina grando, chaina bai teisa phaiphinai. Bwsla? Twma phul bo no? Nwng twma phul bo? Ha? Bwsla chaya kho. Twma sa bo no? Ha? Twma sa? Ih, saya. Ui. Kwchai tongnai khe ulo. Maituk le. Mama. Chate asiko. Tang sabana. Ahole. Ayang gothokgwi, ayang gothokgwi. Ahole. Bwsla. Ahole. Ah. Mobile nana. Mobile naile bai nai ba. Oh, batari, batari, tabo rona. Ronai, ronai.